RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos maray na aga po sa Sendo Gabos. Pit sa 9 na kita kan bulan na Agosto. Aldaw po kita nin Agosto. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, di sa bilog na Rinconada area Sinman probinsya ka na Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Iba niya to sa lado technical si engineer si James Oko, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Man po na sa indong pinagigibong niyan, iribahan po kita sa laog ni na halos 2 oras na presentasyon ka na programang Barreta Asin Platica pang Sabado pong edisyon. Dag-um na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon, malumlum. Bali, basta day magparauran. Minsan bigla na sana po bagang minabaguna sa na makusog na pag-uran.
Sabi digdikan grupo kana impact leadership na yaon an mga minority. Tuman sa Kongreso, Liberal Party lawmakers file Freedom of Information Bill to promote transparency, good governance. Liberal Party lawmakers have filed the Freedom of Information Bill in both chambers of Congress to institutionalize transparency, accountability, and people-centered governance. And the Senate, Senator Kiko Pangilinan filed Senate Bill number 720 or the People's Freedom of Information Act in the House. ML Party List Representative Laila de Lima along with fellow LP members, Caloocan City 2nd District Representative Igay Erisi, Zamboanga del Norte 3rd District Representative Ayan Amatong, Dinagat Island Representative Kaka Bag-aw, Muntinlupa City Representative Jimmy Presnede, and Albay 1st District Representative Cielo Crisel Lagman, and Oriental Mindoro 2nd District Representative P.E. O'Malley Jr. filed House Bill number 2897. Our citizens deserve a government that is open, transparent, and accountable. Pangilinan said, we can take a vital step forward in fighting corruption, strengthening public trust in government, and enabling meaningful civic participation with the passage of the FOI, or the Freedom of Information. The proposed measure seeks to uphold the constitutional right of citizens to access information on matters of public concern. It sets clear procedures for requesting public records while ensuring safeguards for national security and individual privacy. The FOI bill covers all branches of government, including constitutional commissions, local governments, GOCCs, and state universities. It mandates the proactive disclosure of public documents as SALNs of high-ranking officials, budgets, contracts, and plantilla positions. It also establishes a legal presumption in favor of access to information, with government agencies bearing the burden of justifying any denial. Penalties, including imprisonment and fines, awaits officials who conceal, destroy, or misuse public information. The Liberal Party said the FOI law will strengthen the anti-corruption efforts and reinforce democratic governance, stressing that it has been over 30 years since the first FOI bill was filed. Panahon na, isabatas ang FOI. The party said, tapat dapat sa lahat. Magpakatotoo lang kamo. Kung tapat sagin-sagin, kadakol na kan mga tapat sa Pilipinas, pero dahil man ipinagtatapat ang tama. Isa nang nangyayari po digdi sa impeachment trial laban ki Vice President Sara Duterte. Sagkod bagangon yan, mayo man na nagsasabi nin tapat. Ang kadaklan, bakong tapat sa impeachment trial dahil mo maintindihan ang dalagan kung ano ang sa indang mga magiging desisyon, ang gigibuhon, nagde-desisyon man kundi bari ibaga na mga desisyon kan iba pong mga senador. And siyempre, pati man ang Supreme Court na ulakita na dahil mo naman maintindihan ang dalagan. Isay daw ang nagsasabi po nin katotohanan ang Senado o ang Kongreso o kayaan Supreme Court. Digdi sa mga desisyon ninda daing kasiguraduhan kung totoo o bako ang pagbasura kan impeachment trial. Malata gusto pa nga ning o pinag-archive pa nga ni ano ang gustong sabihin po kayan. Once kaya na pinag-archive mo na sarong bagay, may posibilidad pang but-buton. Pero man na yan sa ano yan, Campo Santo. Dahil linubong na, siyempre, may panahon na bubot-buton yan kung tulang na. Karo man ini pong impeachment trial na ini, pag panahon na, baka gigibuon mo ng tulang, and
impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Bago desisyonan kan Senado. Maribong ang dalagan po. Kan impeachment trial na ini na kung niisipon nga ni, maayuman ka man ang danan. Sarong tao, pigpaparatutukan kan mga senador, kan interong Pilipinas, na mayo man kamugtakan ang pigpaparaurulayan. Haloy na po, baga pag-abot sa mga impeachment trial, digdi po sa satuyang nasyon, mayo man kinakaabta na marhay. Kadakol na po mga na-impeach na senador, presidente, mala si dating presidente Joseph Estrada na impeach. Ano nangyari? Mayo man bagang asenso ang Pilipinas. Si dating presidente Gloria Macapagal Arroyo na naggakod pa nin na baliog diyan sa liog. Dahil mambagang daw nag-asenso lamang ang Pilipinas. May mga kasong plunder. Arog ki Senador Jingo Estrada, ki dating Senador Bong Revilla, kay Bahampaso Bicolanong Senador, si Gringo Unasan. Ano ang nangyari kan Pilipinas? Yan po ang dakulang kaputan niya tuon niya ng mga panahon. Mayo man bagang inaasinsuan ang Pilipinas sa mga trial na ini, nakasuhan niya ng plunder. Napot na ibalik sa kwarta kan gobyerno na mga pigpara kurakot kan mga tawong ini, mayo man baga. Kunyan, sige, sanan ngirit. Mas kingani si Vice President Sara Duterte, paparangiritan sa nabaga ang Senado, ang Kongreso, ang Supreme Court. Kamo nga basta kamo ariglohon, okay na. Milyon ang kantidad po na nasa likod. Kaya baga man lamang natatanyog si Vice President Sara Duterte sa mga impeachment na ini na laban sa iya. Ayan, sabi nga ni kan kadakla ng mga Pilipino, dapat niya tunawo na pati ang Senado. Pati nga ang Kongreso, tunawo na yan. Representante na sana kada distrito. Mayo man bagang nangyayari sa Pilipinas sa mga congressman niya to, sa mga senador. Nadagdagan panganikan mga party list, kadidikit man po kan nagre-representar sa satuya kung paano mapapakaray ang pagbuhay kan mga Pilipino. Hindi napapakaray ang mga pagbuhay. Sige sanaan mga turukaw-tukaw, kan ibang congressman, senador, tapos minsan kung sain-sain pa nagduduruman, nagluluwas sa ibang nasyon. Ano ang napapala kan mga Pilipino sa bagay na ini? Mayo man po baga. Hinda sa naman ang nakikinabang kan sa indang mga pinagpagalan. Kaya nangyayari sa Pilipinas ngunyan, kanya-kanya. Matirang matibay, maghinguha ka kung gusto mong umasenso. Pero kung magparaasa ka sa mga politiko, ay maayong asensuhan po sa imong buhay. So inaasan mo mga politikong matabang sa imo, arog niya na panahon. Inagadan baga so pagbuhay kan mga parao mata babakalon so paroy barato ta gusto magparagiribon subdivision. Maabot po ang panahon, mayo ng mga paratanom. Ang problema man pati sa mga tios na namamanwaan. Ang gusto na sana pagparaayudahan po kan sa tuyang gobyerno. Ay, dahil na nga magtanom, dahil na nga magparatrabaho. Total nga, igwa na naman nga yung akap. Igwa pang AX, igwa pang nga yung tupad. Listahanan, kung ano-ano na sana po bagang mga pinagpapara taong ayuda kan sa tuyang gobyerno na kung minsan pigpaparatukduan ang mga namamanwaan na Pilipino na magparaasa, dahil na magtarabaho, basta nga may itataon gobyerno, okay lang. Awa mga standby parehasa na ka na Pantawid Pamilya Pilipino program. Kadakol po bagaan mga miyembros ka na porpis anhapot dyan. Ano man lamang ang pakinabang kan gobyerno sa mga nakatapos sa porpis. Mayo man nga ni lamang na itutok doon DSWD kung sa Irisay ang nagtarapos sa porpis na pinapakinabangan na kan gobyerno kana sa tuyang mga kababayan na pigparagastusan kan gobyerno. Yan po ang dakulang kahaputan niya to kung napapano ang mga programa kan sa tuyang gobyerno na pigpapara libre sana sa mga tao. Tapos iba may hinanakit sa gobyerno taday man inaabot kami lugod nga nagpaparapagal dahil tinataasan in sweldo
aming mga nasa gobyerno. Tasan man nga nin sweldo, ay kaskason nga pagkaltas kan withholding tax. Yan buwagan nangyayari sa tuyang nasyon. Kaya paano mag-asenso ang mga Pilipino kung arog kayan? Nadakol kan nasusuya sa sistema kan paggugobyerno ngunyan. Maray sana basang so ibang mga politiko. Basta nakapisto na, ay lingaw na kan kapakanan kan mga nagtitios na namamanwaan. Yan po sa Banuan kana nabuanin huli sa ipinasar na ordinansa sin inisyatibo kana sa tuyang maygos na municipal kagawad na si Manol Luzon asin sa Tabang kana nabubuta na una mumuta na alkalde, mayor persimbulan, iniimbitaran po ang gabos ng mga taga-Nabwa na gustong mag-avail sa libreng eye check-up. As in, libreng eye glasses frame na itatao para sa gabos na mapakonsulta sa mata. Ang bilang saro sa Board of Director kana Women's League of Camarines Sur, nagtabang man po sa tuyang organisasyon sa pamamayo ni Board Member Banisa Sinyar na mataunin pre-complete eyeglasses para sa 42 na indigent na babae kada barangay. Hain sa mga bukal kan iriga. Ay kan ringkunada. Tamayo bagadig di sa listahan. Ano ta si Board Member Banisa Sinyar sana na matao nin pre-complete eyeglasses. Hain si Board Member na taga-Nabwa, si Donan Unyate, si Bukal, Attorney Shai Noble, si Bruno Oliva, dapat magtabang man dyan mamagayan sa Nabwa ay pambihira. Ano ang pigpaparagibo ka na iba pong mga bukal? Sa bagay, si Bukal, Attorney Shai Noble, may nobleng katuyuhan yan. Si Bukal doon anyate, dahil ko aram kung ano man ang katuyuhan. Si Bukal Bruno Oliva, ay, dakulan katuyuhan man kaya. Lumanasan ko niya ang panlalawigan. Kaya ini po kumbaga, mayo lugod. So pangaran kan mga bukal digdi sa Rinconada area na matabang sa gigibuho na pagtaonin libreng mga eyeglasses ni Konsyal Manol Oksano Luzon kan Banuan po nin Nabwa. Ini gigibuho na ngunya na pagkaaga. Poon alas 9 nin aga hasta alas 3 nin hapon dyan sa Nabwa Municipal Covered Gym. Kaya nagpapaabot po sa gabos ng Diyos Mabalo sa lokal na gobyerno sa pamamayo na sa tuyang alkalde na si Mayor Persimbulan asin man Women's League of Camarines Sur sa dakulang suporta. First come, first serve basis. Bagay, dikit sa naman kayan matatawan in Salming. Dikit sa naman kayan nahagad ni Konsel Manoloksiano Luzon ki board member Banisa Sinyar. Sumagayon-gayon na board member ka na sanggunang panlalawigan ka na Camarines Sur. Mas lalo pang magayon sa indong paghiling pag nasalming anak mo. Kaining pre-complete eyeglasses. 42 na mga indigent. Ano ta mga babae sana sa kada barangay? Hain sa mga salming para sa mga lalaki. Duwan sa Santiago Integrated School, igwaman ko niyan in medical mission and Caperte. Kundi ako dahil na kayo nagpaparaabil daw, maparapila ka sana, pag abot kan oras, dahil ka man na i-entertain tolos, haloyon ang resulta, ay yan po ang problema kan mga moro medical mission na ini. Kumbaga, binubulong-bulong, inaaling-aling sana ang mga tao, tanganing malingawan, so kapung awan ninda darakan pagtios ngaya bolong-bolongon tataw antanganin salming sa mata tangayng magrelinaw ang paghiling kan mga taga-Banwaan kan Nabwa mabisto ang mga politikong gwapo magagayon bagay ini ka si Konsel Manoloksano Luzon ang Bea Alonso kan Banwaan po nin Nabwa digdi sa syudad kan Iriga pagarayonan man digdi pagwarapuhan kundi may nako kitang informasyon na
naggalasinda sa naging resulta kan na nagtalikod na eleksyon sa siyudad kan Iriga, taan nagtapnatsir ka mga ubin. Sabi kan duwang kagawad, karo nga sumagurangan na, piglaglag ngaya kami Duwang kagawad sa ilinaglag. Marenganing dahil nalaglag talaga. Sa duwang gurangan na kagawad kan siyudad. Ay pambira. Kahit sa sarong kagawad na mayaman-yaman man sa siyudad kan Iriga, medyo maedad-edad na. Sa sunod nga, marisbak nga ako. Ini nga yung mga naggibo sa sakuya na gusto pa akong ilaglag. Nga kaninot, nagtapnatsir ako. Sumunod garo, nagpandua. Ngunyan nga, linalaglag talaga nga ako Kaya suruya ang iba pong mga konsyal sa Iriga na pag-iriba man sana kan duwang hobby na konsyal na iyon naging tapnatsir. Hindi, dahil nakamukayan magparaisip. Ang importante, uda mawawatak, uda matagak, dawa turog, perming amo. Ang importante dyan, maggibo ka mo, kansendong obligasyon, dahil man po kay puhan na tapnatsir ka mo, sahurihan ka mo, kan burutuhan, kan nagtalikod na eleksyon. Ang importante dyan, gibonin do sa indong obligasyon para sa mga taga-Iriga. Kung kamu kagawad, magpanday ka mo nin mga resolusyon, maggibo ka mo nin mga ordinansa na ikakarahay kan syudad nin Iriga. Tapos gibonin do sa indong obligasyon sa mga namamanwaan. Tabangan indo, so pwedeng tabangan na abot kan sa indong makakaya. Kaso man ka mo magparaturukaw, dyan sangguni ang panlungsod kan Iriga, kung mayo man kayo mong gayong nagkakaharaman. So enot pong termino, kana sangguni ang panlungsod kan Iriga, halos natapusan bagaan kadaklan, mayo man nangyari kay itong pinagsasabi nindang legislative inquiry. Ako pigpaparamasdan ko po ang sangguni ang panlungsod kan Iriga. So enot nindang ginibo, magpara investigar karo man nga ita style kongreso, legislative inquiry anhapot. Ano ang nangyari kan legislative inquiry? Nakulong na daw sa mga nagkasala, nagkaigwanin anomalya sa lokal na gobyerno kan Iriga. Yan po ang dakulang kahaputan niya to. Nagparasayang sa nakan oras, kadakul pong pwedeng pagkaabalahan kan enot na magtukaw bilang mga miyembros kan sanggunang panlungsod na Iriga. Pero halos mayo man akong nahihiling pang ginibo ninda na talagang sabi nga ni kan iba, tangible projects na ipahiling ninda. Ini hinahanap kan mga taga-Iriga. Ano lamang, dahil ninda pagsabihon na ipapasa ninda gabos ang obligasyon kay Mayor Rex Oliva, garo masakit man po yan. Solo-solo ang alkalde sa Rosa na katabang si Attorney Idol Pandua, pero hain. So dakulang iniisip kan tao na kamo ang magibonin mga ordinansa na pwedeng makatabang makapagpaasenso ka na syudad po nin Iriga. Yan po ang dakulang kahaputan kan mga Irigenyo. Kadakul pa sagkod ngunyan, anday pa nako kontento sa presenting administrasyon. Man kita nagkukontra sa ginigibo kan presenting administrasyon, magayon bagaan sinasabi ninda. Pag-abot sa udama watak, udama tatagak, ay nagarahay ng pagparadangugon. Kundi kun hanggan sa naman sasabi, iyan po ang dipisil. Although may mga nagkaharama naman po ang lokal na gobyerno kan Iriga, dakol naman may mga na-improve naman, so iba mga tinampo, pero kulang pag-iraray. Siyempre, ang mga taga-Iriga naghahanap nin talagang itong naiibaman, bakong mga yudati. Taan iba po narisa na garo nga yudati sa naman baga sa mga project pinagpapadagos. Igwa man po bagang bag-una na ginigibo ang lokal na gobyerno kan Iriga ining
5-story commercial building diyan sa tubangan kan headquarters kan Iriga. Ay ko lang kunyan kung pira talaga ang total na budget kayan, kung pirang milyon. Utang na naman po yan kan syudad kan Iriga. Dagdag utang. Ako binsido kung ang lokal na gobyerno kan Iriga dahil magpara utang. Tapos may mga arog kaya na project. Pero kung nagpaparadagdagan utang kan mga taga-Iriga, natulpan babayadan sa kungunyan, binayaan sagad sa utang. Karuman po yan ang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sagad sa utang, binayaan. Ngunyan, paradagdagan na naman sa utang. Kaya, nakul na baga na utang na naman kan Pilipinas, trilyon. Kunya na, garo 16 trilyones de pesos na. Ay, bakong pesos? Iyor pesos ta dolyar man pala na inuutang kan Pilipinas. Pinagka-convert siya na sa piso. Sabi nga ni kan commander na nabisto ko. Commander na talagang dahil mo pwedeng kontrahon ta. Yari ka. Ika nga ya, magtultul ka, dahil ka magparainom. Mahal nga magpa-doktor, magpa-opirar. Kita nga ya, mayo nga ya kita nin milyon. Ay, pambira. Ay, kaya nga ya, dahil ka magpara-inom. Nga barkada mo nga, dahil ka man nga kan tatabangan pag ika nasa kasakitan. Totoo po yan. Nagkakawararang biglaan barkada ang pigpaparapainom. Ay, kumbaga, pinapakiiban mo. Pag abot kan panahon na ika nasa kasakitan, baka ni painomon ka kayan. Kadakol po kayan digdi sa kinaaban ng mga arog kaya na tao. Ultimo nga ning kapamilya, igwa nga ning minsan kapamilya mo na, iyo pa nagrurot-dot. Kaya dahil po yan nahali, digdi sa kinaaban na kumbaga panunin kasakitan. Ayaw man kitang magiginimbo sa buhay na ini kundi i-survive ang lambang sadiri. Saan nangyayari po digdi sa tuyang bako sa naman sa Pilipinas, ang buhay ba kan tao, survival of the fittest na sabi. Anong sakit ka na buhay, kung minsan talagang kung dahi ka maghiro-hiro, maghinguwa, mayo nga ning ibang makakadepensa sa buhay mo, sa diri mo. Dahi mo man pwedeng asahan. Alangan man na, sa mga barkada mo, mga tugang mo, o kaya magurang mo, kung buhay pa, iyo ang mag-shoulder kan hilang mo. O kamo na, itaw ko na sendo ang hilang ko, cancer kung ano-ano. Di nagrahay na. Pero kung ikaman sana po, magpapabaya kan buhay mo, digdi sa kinaaba na ini, ay mayo talagang mangyayari. Pupurutong ka, pero may mayo kang ibang dadagusan, kampusan to. Masakit po ang buhay sa kinaaban. Pag dai mo pinahalagahan ang buhay mo sa kinaaban na ini. Kaya ang ibabaga mga disganado na sa pagkabuhay. Ay, dahil na nga magpara isip nin kung ano-ano ang importante nga buhay kita. I-relax ang buhay basta magkakanpaman. Oy. Naririparaw na po kita. Nagkakapira po ng mga hanap buhay. Antes po na report ni Karondang Diggs Martin.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. Yeah. Boom, puti ka. In 7. Yeah. White rose papaya. New White Rose as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah. Papaya puti.
Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagati ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax. Anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Mayang na, sadi na kita. Sa Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Area City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana po kitang 37 minutos makalampas na alas 7 din pagkaaga. Nag-abot ka dyan sa Sangguniang Panlungsod po ka na Iriga. Talagang ini magkairi basinda pero ngapit pag-abot ka na panahon sa sunod na eleksyon garo igwang ipapamati an iba pong mga membros ka na Sangguniang Panlungsod. Yan pa sana nagpaparamdam na kami nga dahil mauntok. Marisbak man nga kami duman sa mga gusto kaming ilaglag na pag-iriba dyan sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga. Ayan ang dipisil. Piga iibami nga sinda sa samuyang nga kampanya, uda mawatak, uda matagak, pero nga garo nga kami piglalaglag bako sa nang pinagwawatak, pinagtatagak, kundi ilinalaglag pa pala sa duwang konsyal kan Iriga kan dahil ko na pagsambiton, bahala na kamo kung isay ang naglalaglag, sabi hoben, so naglaglag sa duwang gurang na konsyal kan Iriga. Kaya sabi man kan sarong konsyal na gurangan na digdi sa Iriga, may paglalagyan kamo. Tapos pag-arog po kayan an huma. Ano nasa linya man si Karondang Diggs Martinez. Field Report! Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. May barita kitang nakuhalit sa luwas na punsain tiga tutulod ni Albay Vice Governor Frida Farida Diday ko ang digitalisasyon kan mga opisyal na dokumento kan Sangguniang Panglalawigan kan nasambitan ng probinsya na sigun sa iya sa paaginin na programang digital sanggunian mas mapaparikas na ma-access kan publiko ang mga naipatang mga ordinansa at resolusyon kan nasambitan ng sanggunian na makakatabang ang full digitalization kan mga dokumentong panglegislatibo sa pagtutulod min transparency and public participation para sa mas epektibong serbisyo publiko. Rondang Diggs, ano ang tasigan na oghum mo? Ano tayo kay Philip? Ano ang tasigan na garo sigaan na kunyan mo may nahalon kang iba? Nagpapamaw kaya ako kunyan. Okay, ini pa ko Philip, sinako niya tong bareta na kung saan sararam ka na digital na sanggunian programa magkakaidwa naman min access sa nasambitan ng mga dokumento ang mga albayano na nasa hararayong lugar o sa mga naka-star sa mga geographically isolated
and disadvantaged areas. Dagdag pa ni Vice Governor Diday ko, ang programang ini makakatabang sa pagtutulod ng community trust as in accountability. Napigtawanan doon pa niya na apwera sa objeto modernisasyon, ini man ang patunay na buhay ang demokrasya sa probinsya ng Albay. Yan muna karondang Kuya Philip, ang nakuha niya itong bareta ni Saluwas ni si karondang Diggs Martinez Jr. para sa RTN DZKI ang maugmang kairiba reporting. Field Report! Salamat karondang Dig sa mga dugang mga informasyon tungkol sa mga magagayon man na kaisipan ni Diday ko. Pag nadadaw ko ba dyan sa Albay, ito so sarong kandidatong congressman dyan, kito ko. Mag-ano daw ini sa kasi Diday ko, pero magsadering pamilya ni. Sa Roman ang kanta na baga itong dipuntong pagiribata sa radyo ngaya piday ko. Iba na sunada una ko Diday. Ano niya ko yun ta piday na. Ay na pangyayari pag-arog na po kayan. Minsan ang mga kantakan mga politiko kung ano-ano na sila pa nagkakaraman pag ma-eleksyon. Field Report! Nasa linyaman si karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karondang Philip Marinaga sa imo asin sa Kabasagan Tabay. Sa tuya pang duman impormasyon sa labi lokal, kinundinakan sa Media and Communication Professor ang subot pagban kan Senado sa mga nagkapirang independent media outlets na nagkakaber sa katatapos pa sa nangbutuhan kang articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nag-ugat inikiya tabi karondang Philip kang may mga grupo kaya baga kang pirang media, tapos itong mga militanteng grupo so naging proseso garo so hiro ninda garo saro ito sa naging panuntunan kang Senado na ma-screen na sa lado kang media. And saro pa na nag-viral na mapadapit sa issue na ang opisina kang Office of the Vice President nagpipili lang ng media. Nag-viral ini kang sarong kunyan broadcaster sa National TV at teleradyo na may nagpaabot sa inda na ito ang mga reporter ninda da itinutugutan na maglaog duman sa opisina kang Vice President Sara Duterte huli ta saro sa co-owner kang istasyon ninda ang House of Speaker of Representatives. And sa punto niyan sabi karondang Philip, maski itong mga local media na may mga kunyang din na local media na minsan nagpapasiring daduman sa Senado, garo na hahadit kung araw da kaya ang gigibuhon kang Senado na garo nagpipili na sana kang media magka-cover garo na kukunyanan na so kunyan kang freedom of press sa lado ka mga broadcaster. And sa punto na yan, sabi karondang Philip, may mga professor, bako lang i-disaryon Bicol, urong na duman sa Metro Manila, ang pigpunto nila na dapat pag-arog ka ini, tawan maning pagkakataon, ang media, sabi nga ni kang professor na ini karondang Philip, ang tao mas nagtitiwala pa sa lado kang media kaysa sa satuyang mga servidor kang satuyang gobyerno. Ano bang kata magpara-insister ang media dyan? Baka kung digdi sa iriga, kung sa pulis, ipakulong naman ang media dyan. Haday man tabi karondang Philip, may mga kanya-kanya baga kayang ang mga national TV kanya, pati ang mga national radio duman sa Metro Manila, may mga spotters sinda, may mga kanya-kanya sinda, kaya lang minsan, day man talaga yan maiibitaran na kung bakong kaalyado, da ikatatawa ng pagkakataon. Tabako man lang nga yan sa Manila nangyayari, maski nga ni sa Bicol region, may mga senaryo nag-aarog yan. Kaya lang, ang pinupunto kang grupo na ini, lalo na ang NUJP, na dapat ang media, dapat nasabit nga, maski da ayan, ano pa ang nakunyang kayan, political owner man yan, basta sa arog kayan, na mga event urong nasa lado kang Senado saka sa Kongreso na kunyan bagayan issue interest bagayan kang publiko sana paano yung pagkakataon sa ang media na nag-attender dyan dahil man dayan maribok kundi makuha ni mga impormasyon
for information dissemination. Maray kaya ninyos blackout na magpara-insister na ibang media dyan kung nabusindang akoon. Igwa bagang mga media kayang yao naman dyan sa Senado. Kumbaga kaputkan Senado. Kumbaga mga puro press corps. Tama ka man karon ng pilit. Kaya lang, sabi nga ni Linda, na kung nag-agi man daan sa tamang proseso, alimbawa nakipag-coordinate, dapat na tawan man ni pagkakataon. O kung da ilugod puno, sabihan na lang na dai pwede. Kung bako dyan sa sistema na tayao na duman sa media, dai mo papalaugon. Kaya man sa may man nga ni kitang tulak kabigon, kaya man sabi kang professor na ini, on the side man da kang media, bago magdyan, dapat magpaabiso, tanganing dai na matalaka, di ka na mapatupog pa. Arog da kaya ng sistema. Ay, ako kung habo, sa kuya, di dai. Bilang media, kahit ito baga nangyari na yan, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, kan mabisita si, Presidente Bongbong Marcos sa Banwaan kan Nabwa, so Philippine Information Agency, ay dapat yung may ID. Nag-apply ako, anpig para burugtak, pigtawanin ID, so bako lugod na mga media na, kumbaga, nagharali na sa pagka-media. Yan nga ni. Tapos, saro pa sa nahiling mo yan sabi, karon ng Philip, mo yan siya iba na ang kunyan salado kang media. Bako dang araw kang inok na panahon, naka ito talaga, back to school, bago ka makapasiring sa number 3, maagi ka muna ng number 1. Ngunyan kaya, sabi kang ibang mga professor, lalo na duman sa Metro Manila, ngunyan kaya ang kalakaran mo yan, nakabot ka na sa number 3, di ka pa daan nag-agi sa number 1. Simple lang yan, naghihigpit sinda sa media, ngunya na mga panahon, habong mahapot kan mga miyembros ka na media na manunungod kay Vice President Sara Duterte, lalong-lalo na dyan sa Senado. Tama ka man nga ni Karandang Pili. Kaya lang, ang sabi nga ni Kayan, dapat sahayagan na lugod na kung magkaigwani sa Office of the Vice President pa lang talaga, maski sa Office of the Vice President Tabi Karandang Pili, naagi talaga sa tamang protocol. Mapa-set of appointment ka, kung nagtugot, pwede. Pag dahil nagtugot, pwede. Ito kayang salado kang sa rodaang reporter, duman sa nagpasiring duman sa opisina ni Vice President Sara Duterte, dahil madahil sabihan kang staff na basta inako lang so communication, so for no hearsay, mayo daang follow up kung sinda matugot o dahil, kaya siguro in good faith man itong reporter na nagduman tabi karon ng Pilipino. Alam, pag-abot da duman sa opisina, dahil man pinalaog, dahil man pinag-entertain. Ang masakit yan, kung pinalaog tapos rinamalan. Ayan lang. Hindi ba nga sa iriga, pinalaog. Pinailing kan blatter, pag-abot kan oras, rinamalan. Iyo sabi ka lang ng Philip. And sabi nga ni kang karong professor sa kunyan, sa communication dyan sa Ciudad Ninaga, mas maray pa man dahil di sa Rion Bicol, maski pa paano, natatawa ni pagkakataon itong mga local media. Pero pag abot na duman sa national, talagang mahigpit ang labanan, maagi ka talaga sa screening. Dawa sa inmantabi karondang Raquel, pinaka-problema, Office of the Vice President, may sadiri na yan na media. Office of the President, may sadiri, may malakanyang press corps baga. Kanya-kanya, maski digdi sa probinsya, mga politiko, may sadiring media. May mga kurukunya man talaga yan. Kaya lang sabi, Karondang Philip, ang sabi nga ni Kayam, may mga iba kaya makita mga kaibanan sa trabaho na siguro gusto man nila makakuha ng newsmaker, minsan unexpected nagdadyan. Siguro in good faith man sinda na baka pag kunyang salado kang media na mataan man ng access or makakuha man ng interview. Pero, ako bistado ko ang arog kaya na media. Ano pa? May bistado akong arog kaya na media na dawa dahil iniimbitaran, biglang nakakalusot, may pagka-invisible. Ano yan? Ikalig-kalig. Ano ba? Dawa siya babae, biglang napulsot. Ano? Biglang napulsot, tapos nagsiselfie na. Tapos kita. Sabi ka raw ng Philip, yan ang katungyari sa informasyon, mapadapit sa nangyayari mo niya sa satuyang gobyerno. Alis sa location para sa RTN, dito kay Radyo Randa. Para Cáceres, reporting.
Field Report. Nagapapangirit lang po kita kisa magpara-konsumisyon. Kung di ka madulok, siyempre maagi ka sa protocol. Ang problema sa mga dinudulok, kung minsan nabo mandulokon. Nabo man interviewhon. Kadakol ng mga alibay kung nabo talagang makuhaan mo nin informasyon. Ang sarong tao, ang sarong VIP. Triste pa dyan, kung makuha nin informasyon, tapos pinalaog ka sana sa patibong, bigla kang rinamalan. Karoon kang nangyayari ka pa din juris, siya, kumbaga anganang maray dyan sa PNP na, ay, okay nga, mga pulis tigdi, okay lang sako. Wala na, sa chief of police, pagpaparahiling sana siya sa CCTV na, medyo sala na so pasok na hiling man ni Colonel Oida ay maray nga kayo ni para malana. Yan ang problema kan media kung minsan malalaogon ka sa nakan iba sa patibong. Kaya ako nagpapara-insister kung habo-habo, kung gusto-gusto ta masakit pag ginibuhan kanin istorya. Style tukhang baga kan panahon usong-uso kaya sa tukhang pag ngayon sinabi tukhangon ta ito may mga paon yan na sabi papaunan ka muna yan pag nakalaog ka dyan dyan ka na gigibuhanin na dakulang istorya yan ang laban kung ano-ano may tanim droga, may tanim bala, ay tanim baril. Inigibo po bagayan digdi sa Pilipinas, mas sa Ninoy Aquino International Airport, kadakol po bagang mga nagluluwas dyan, tanim baril, tanim bala, kung ano-anong pinagtatanom sa tao na mayo man ginigibong sala. Digdi sa Pilipinas, usong-uso po yan kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung ano-ano na sa nabagang mga pinagtatanom sa tao, tanganing tukloon. Kumbaga, kaibahan pa dyan. So, tukhangon. Hindi po ang dipisil kung arog na kaya ng sa tuyang gobyerno na bigla ka na sa nang tutukhangon. Mayo ka man kasalan, tatanumanin kung ano-ano. Tatanumanin badil, tatanumanin droga. Ito po ang medyo makulog sa buot kan mga Pilipino. Bigla kang tutukhangon, tatanuman, tapos titigokon. Di ano pa ang laban mo dyan? Sabihan ka sana, nanlaban. At ang aning mayong kalaban-laban, nanlaban. Ay indang buhay tayo sa Pilipinas, pag-arog po kayan. Yun, ayan kan panahon na naglalaban so Pilipino sa kahapon, nagigera kan panahon, Pilipino tago, Pilipino tukdo. Ngayon pigtatago so Pilipino, pigtutukdo man kan Pilipino. Kalukuhan baga kung minsan na ginigiribo po kan ibang mga kababayan niya to. Arog kan kampanya laban sa droga ni Presidente Rodrigo Duterte, mauubos na sa mga Pilipino katukhang, so mga Chinese librido. So mga drug lord, kaya ini po ang isipon kan mga Pilipino. Makahirak itong mga pinagsasabing nasa laylayan, magkasala. Ay, madali unsa ng sentensyahan, pinaran. Pero sa mga may pagkakasala sa gobyerno na bilyon ang kinukurakot, mga relax kan buhay. Iba nga ni, grabe pang yayabang. Una mo, dahil nasinda magagadan. Kaya sabi baga ni Conchal Rosorol po, ini makajos. May nag-aabang naman nga sa inda sa impyerno. Hindi nga yung mga koraptong opisyal na ini, ay may kamumugtaka na sinda sa impyerno. Kumbaga, inaabangan na kan impyerno ang mga arog kaya na tao. Mayong pakialam sa buhay, pansadiri sa naan iniisip, basta sinda makwarta, may pudir, ay madagos man nga sinda sa impyerno.
Kaya ngunyan pa sa nangaya, so mga taong dapat magreforma, magbago kan sa mga pag-ugali, magbago na ta. Maabot na ngayon kagurangnan. Pipilion sa nangaya, so mga tultol, makajos, nagtutubod sa kagurangnan. Pero so umayo ngayon pagtubod, aram na pagdadagosan. Bakong impyerno, purgatorio. Pag-abot sa purgatorio, pupurgahon kaman mo na. Aning makaabot ka sa langit. Digdi pa sana sa kinaaban, aram mo na ang pagkabuhay mo kung saan ka maduman. Ayan, ibabaga. Ligan sa ragin-sagin. Pero aram naman ang pagdadagosan. Kung magparagibo ka nin kalukuhan, alangan man na daraw katulo sa langit. Pwedeng impyerno ka o purgatorio, pupurgahon ka muna. Pag dahil kinaya sa purgatorio, baba ka sa impyerno. Alangan manadaraw ka sa langit. Ako, pagpaparaisip po sa kinaaban, ang langit, pero may kong nahiling. Kundi ang pagdadagosan ko, mayo na ako sa kinaaban, dahil ko aram kung sa langit o sa daga. Ang araw ko, digdi man sa daga, tatalbong ka. Pero ang kalag, dahil ko aram kung saan ako madagos. Ayaw man pong nakakaaram sa tuya pag buhay wag sa kinaaban kung saan talaga ang dadagusan kan sa tuyang kalag. Minsan mapangirit ka sa buhay kan tao. Sige ang sabi kan iba, ang iba yung reliyon may nagsabi, ligtas na. Pasil magparataram, kami ligtas na. Pero pag may mga nangyayaring rimalaso sa buhay, digdi sa kinaaban, dahil mo mga nakakapagsabi na ligtas na. Kung binabaha, kung piglilinog, kadakol po bagang mga kalamidad na ginigibo para kastiguhon ang mga tao, ang kinaaban, kung grabe na ang mga kasalan. Ang kagurangnan, kadakol pong paagi na pasil sa ng gibuhon. Kamu nga yata, grabe na ang kasalan nindo. Lantupon ang kinaaban. Ginibo na po bagayan kan mga panahon na sinowa sa nan nakalibre. Kamu nga yata, kumbagan isip nindo, puro na sana pag lalamang sa kapwa. Maray nga sa endo, lamuson nin kwarta, pauranan nin mga bariya. O kaya, kamu nga yata mga manluloko sa paraoma, pauranan nin perno. Kung araw na kaya ng dalagan, ay mapapangirit ka na lang sa kinaaban. Makukonsiluhan ka, mayo na kitang paduduman, hindi sa kinaaban na ini. Pagkibo ka nin karahayan, dahil ka naman tinutubudan, mas tubo so kararatan na tinutubudan, hindi mo sa kinaaban na ini. Yan ang naobserbaran ko, kaya magkibo ka na lang ng kaya mo, kung ano ang magiginibo mo sa kinaaban, kisa magparaasa ka na mababag upaan na pasistema kan buhay sa kinaaban. Malabo na kadakol na buwan nag-iisip nin puro sa naman pansadiri. Igwa nga ni dyan abang kakwarta na gusto magparaparayaman pa. Isipon na sana yung mga congressman, mga senador na ini. Grabe na bagang mga kakwarta, may mga harong ng darakula, may mga hasyenda, igwang mga bihikulong, pagkagagayon, ano pa ang kulang? Ang ibang nga dyan, may mga babae pang pagkagagayon, ang ibang mga politiko. Kaya, kung ang tao magpaparaisip, puro sa naharog ka yan, ay mayong mangyayari sa imong buhay. Magkagurang ka man, dadarahon mo man yan, dahil mo man yan, madadara sa ikaduwang buhay, kundi ikaman saan magsasakit pag yaon na sa ikaduang buhay kung ang kalag mo dahil pinapadagos duman sa maski purgatorio sa kalangit. Digdi ba sana sa kinaaban, grabe na po ang sa imong pinagibo, siyempre sisingilon ka man. Ay ka ngaya, sa kinaaban, ay pigihiras lamang so sa imong mga nakuha. Mayo ka na pagkukutakatan man iton ka tawo. Dahil mo naman yan mapugulan
Kung halimbawa, mayo ka man talagang pamamanahan, nagparapayaman ka, arog sa naka itong bistado ko na federasyon, principal, sabi kang tugang, di man nga si hermano, sige sa nangayan payaman. Kung papaagom na nga siya, ang problema kaya, dai manin maagom sa iya, siyempre, alangan man na agumon siya nin babae. Federasyon. Kaya na, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Kidney Care Time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, pasakit din ang likod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound, nakipalila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung kidney care. Pag-ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah,
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluten injections. Gamitin da mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan gabos sindong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brundial Alfilor. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rig sa tuyang programa. Igwa na po kitang 9 minutos. Makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Minsan kaya nagpapakonsuelo na lang kita takon pagparaisipon taan buhay sa Pilipinas, may stress lang po kita. Kiringuan na lang kita magtrabaho na magpara hinugak, na magparaasa sa iba ta masakit ang buhay. Hoy ay gwapalandig din na pangapuda na ipinagaduhol sa tuya na sa tuyang classmate, batchmate kana high school. At yan babasahon niya to sarong public service ta
So alagad kaya na antes kaya na yaon mo na sa linya si Karondang Raquel. Field Report! Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon dang Philip sa tuyang dugang na impormasyon sa lado lokal. Labi sa sarong bulan bago mag-abot ang Peña Francia Festival sa siyudad ng Naga, nagpupuna nag-iikot ang mga ibang mga negosyante, partikularmente na ang grupo ka mga Muslim na iyo ang saro sa mga medyo maapektuhan ang mga paninda. Siguro sa naging kapayagan ni Mike Mustafa, ang head ka Muslim Community Affairs Office, para hilingon ang kamugtakan ka mga katugangan niya mga negosyanteng Muslim mantang nakapwesto sa mga bangketa sa sentro kang siyudad ng Naga, kag nagkaigwa ning pagtiripon kasuudma ang nasabi ng Muslim community itong mga negosyante at sinabanggit ang resulta na sa pairo na paglilibot nila na sabi niya na arog na lang dati kang mga bangketa sa may General Luna Street hanggang duman sa may Metropolitan Cathedral, mahiling ang mga pirang negosyante kang Muslim na nagtitinda duman, alagad may dikit silang paghadit. Ang nasabi ng grupo Litamisa, nasisita ka mga personalis kay Naga City Police Office o kaya kang Public Safety Office kang Siyudad ng Naga. Itong mga ibang mga nagtitinda na bangketa, minsan natitikitan huli naman sa nagiging violation kay ni. Ngunya na nagdadangadang na Peña Francia tabi ito ng Philip, ang hagad lang ka mga Muslim community na mga nagtitinda na sana bago mag-abot ang piyesta ng Peña Francia sa bulan kang Setyembre, maibugtak sila sa maayos na lugar itong mga nagninigosyong Muslim para makabuelo man sa pagtinda orog na ngunya na kapiestahan kang Peña Francia na aram kang kadaklan na dudumugon milyon na naman na mga debotos ang mapasiring sa siyudad ng Naga. Ang maawot lang ka mga nagkapirang negosyante, urog na itong sa Muslim na nasa, sabi nga ni Ken, mga nasa burbangketa lang, mailaag sinda sa sarong lugar sa nga ni makabuelo man sinda kan sa idang pagtitinda. And for that, magkakaigwa sinda ni pag-urulay baka sa masunod na simana si Mayor Attorney Lenny Robredo tangani idulog ini mismo sa alkaldesa kang siyudad ng Naga na matawan si Dani sarong lugar lang na belo makapagtinda ang mga Muslim niyato na mga negosyante sa siyudad ng Naga. Pero sa itong informasyon, gikan sa location, para sa RPN, this kay Radyo Ramda, Nakakasares, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon kung ang mga Muslim mayo ng mapistuan siyudad kan Naga sa El Ciudad kan Irga mahiwas pa. Ang Naga nagkukuno-kuno na, grabe na gayan pagkaguro mo kan bolos kan trapiko. Siyempre dagdagan pa kan mga negosyanteng Muslim ay mayo na talagang mamumugtakan yan dyan. Yan na mga Peña Francia, kaya kung dahil na kaya kan siyudad kan Naga na akomodaron ang mga negosyanteng Muslim, dagdagan ang iriga. Digdi na padaguson sa iriga. Ang iriga, abang hiwas pa, kadakol makan pwedeng mapistuan. Dahil lang pagparabugtak dyan sa sentro ta, nangunak naman ito Muslim. May okasyon baga ang lokal na gobyerno kan Iriga naruluwas sa mga Muslim diyan sa sentro nagtitirinda. Pero man sana may mga dayong hali sa laog pinaluwas. Minsan ini po mga tugang niya tong Muslim makahirakman baga kan sendang mga paghahanap buhay. Ang sendang pagbuhay ta minsan minaasa man po ini sa lokal na gobyerno. Kunday man sinda tawanin na marhay na pwesto pag nagnenegosyo talagang ako nga ni naggangalas man po sa mga Muslim sa Iriga. Kung ang benta sa laog ng sarong aldaw man sana na ikakabuhay ninda pero imposible man. Diyan po ako naggangalas ta. Ano niya ako inita sige sa naman ang turukaw-tukaw. Minsan nagtitinda nin mga pirata. Nagkakaburuhay man. Ini dapat inasikaso man ini ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung paano ang buhay kan mga Muslim apira sa mga badyaw. Mambaga natawanin nga ni din nag-arali duman sa parte kan Mindanao ta ang nagpaparayaman man sana so pamilya Duterte
Sinda Tirios man ini sa ng mga badyaw. Kung inasikaso bagay ni dating Presidente Rodrigo Duterte, di ini nang baray basay kung sain-sain. Mga Muslim po bagay ni. Di sa siyudad kan Iriga, marenganit may nag-asikasong mga politiko kan panahon sa mga Muslim. Hindi ako nagngangalasa naman sa indang kung paano nagkakaburuhay man simple yun sa naman ang buhay. Bigan turukaw-tukaw, nagbibinsir kung may magbakal nin charger o kung ano-ano pang mga gibong Muslim. Ako nabubuhay mambaya ni igwa manggad niya ako kay ning mga nagsusuporta bako sa nang sa income ninda. Siyempre nagre-renta sinda dyan po sa lokal na gobyerno kan Iriga. Tataragal man baga kaya dyan po kita magngalas na ang mga Muslim kumbaga sabi kan iba maanot. Ay, basahon tamo na sa ropong public service. In loving memory of my beloved mother, Janice Piaca Nagrampa, who peacefully joined our Creator last August 4, 2025. Week viewing service, Maestrado Residence, San Vicente Sur, Iriga City. Funeral Mass, August 11, 2025, Monday, 1 p.m. St. Anthony of Padua Parish Church, San Francisco, Iriga City, Camarines Sur. Please join us in honoring her life at a funeral service to be held at San Francisco Cemetery, Iriga City. We deeply appreciate all the love, support, understanding, comforting words, and heartfelt condolences. Please continue to include her in your prayers, that her soul may find peace and rest. Pangapudan, hali mismo kay Rids Magi Maestrado, kay classmate. Na kukunyan lang sa mga batchmate, classmate na nag-iiribabagaan pangaran. Si classmate Pinky Gascon, Pilo, anapod na. Si Joseph Panganiban Ipris, pigaapod na sana, Core. Hindi pag medyo gusto mong magpakonselo, kaya kung minsan nga ni sigan pakichat sa ko, inaapod ko kumusta? Koro-koro sa Roman gusto mo sa naman na magpakonselo sa mga batchmate, classmate. Kumusta? Prade Adok aram na yan ni Romulo Salcedo, si Romols. Kung minsan makonsuelo man kan mga panahon tapos ngunya na nagkakahirilingan pa kamo kan sa indong mga classmate, batchmate ka na high school pati sa elementarya dyan po sa San Isidro itong batch sa 82 ka na elementary, so iba mga successful naman, so iba man nabayaan kan panahon kumbaga ang iba dahil man nakapagtapos pero naging marhay man ang buhay, naghiringuan na pa eskwela sa mga kaakian. Kaya duwang bagay sa naman kung dahil nag-asensoan sa imong buhay dahil ka kuanin marhay na trabaho, nagtapos ka sa kolehiyo o nakatapos ka lang ning high school, ang importante so sa imong pamilya napakarhay mo man sa buhay kung igwa ka nin pamilya naging successful so sa imo pong mga aki. Kada man kinakaipuhan digdi sa kinaba na kita maging marayaman. Ang importante nabubuhay kita na malinigan sa tuyang konsensya. Ano ba kaya? Grabe ang mga kaisipan na haralangkaw. Minsan lugod nagraralahos na daog sa na itong maluya-luya sa klase pero naghiringuha marahay na ang mga buhay. Bagang abang dudunong kung minsan napapraning na nasubrahan na kaya ninisip. Inaog sa na itong medyo
maluya-luya sana, average sana so dunong pero naghinguha. Kadigdi po sa kinaaban dahil tanaman ngunyan kinakaipuhan an magparapayaman sa mga nangyayari po sa kinaaban. Mas marahay pa nga ning simpleng buhay sana, nabubuhay kita, nakakatabang kita, marahay kita sa kapwa. Isa asinsado man kita sa buhay. Kung an kapwa at nauungis sa tuya, di man ngayala na ngayang yaman, lapa ka kuripot, pag agad niya madadara man niya kanyang pinagparapagalan, ay di basang. Kung arog na kayan ang tinataram kan na kapwa sa satuya, makulog po baga sa buot na pagparadangugon. Tapos ano ba, dahil lamang natatanyog, dahil lamang nakukonsensya. Mas maray pang matinao ka, may kasabihan baga, it is better to give than to receive. Hindi an iba man kaya gusto mas bitter ang pagtao, mas dakol ang itao kisa magpara o magpara receive sanan isip kan iba kisa magpanao. Di daw po kita manunod sa no collection policy na ipinapautob kan Department of Education sa mga magurang, sa mga eskwelahan. Basahon ko daw ining mga relevant laws and issuances. DepEd Order Number 41, Series of 2012, prohibiting mandatory PTE contributions and any form of coercion. DepEd Order Number 19, Series of 2008, prohibiting unauthorized fees from students. Republic Act 1716, Sections 3B, 3E, and 10 Acts of Child Abuse and Discrimination. Punishable by prison mayor, 6 to 12 years and fines of 50,000 to 200,000 with perpetual disqualification from public service. Lilinawon talang po ini duman sa mga maestro, maestra, pataas na yan, principal, supervisor, hasta superintendent, asinman, director. Under Presidential 603, Articles 3, 59, 77-78, deprivation of education rights and failure to protect the child's welfare, Republic Act 9262, Sections 3, B and 5, psychological violence and deprivation of educational access, punishable by prison mayor and fines of 100,000 to 300,000 plus mandatory counseling. Ako, pigbabasa ko po ini, tigdi po sa siyudad kan Iriga. Kadakol pong mga koleksyon ang pinagahagad, kontribusyon sa mga magurang. Igwa na nga ni pong mga nagkakapirang mga eskwelahan na ang ibang mga eskwela naghurugot na sa San Isidro, dyan sa San Antonio. Dahilan kan mga kontribusyon na ini, koleksyon na pinagahagag kan PTA. And siyempre po, dyan napipressure, pigpipressure. Maga-coercion ang ginigibo. Dahil itatao so card, pag dai nagkontribusyon so sarong aki o sumagurang, tapos dai pipirman ang clearance minsan pag nagki-clearance po baga maagi yan sa PTA treasurer nagpipirma
Tapos advisor. Kung may mga hinahagad po na kontribusyon na magaan iba dahil man kaya ta mga tiyos nga ni. Tapos pineper sa may mga kumbaga may patakot treat. Dahil mga i-release card. Mga patakot ano yan, advisor. Tapos principal man dahil nga pag perman kung mayong clearance dahil nakapapirma sa clearance duman sarong aki yan po nagkakaigwanin discrimination. And siyempre halimbawa kung sarong aki magraduar na o kaya mapanibagong grado ay mama dapat matawan mo kung daida ngaya dahil akong pipirman sa clearance. Tapos ngaya dahil ako makaka-enroll. Di siyempre magkakaigwa po nin psychological effect duman sa aki. Ano ngaya taarog ka ini? Kaya ani babaga naguhugot. Grabe man nga. Kung baka tios na nga ni, pinapasakitan pa. Taan pagpapa-eskwela po, sarong dakulang bagay yan. Lalong-lalo na po ngunya ng mga panahon. Kaya nga ni baga, pinagsasabing pre-education, education for all, para sa gabos. Kundi ang problema niya to, pag-abot digdi sa mga eskwelahan, may mga binabayadan, kundi yan, pinagkakauyunan man po yan, kan advisor sa kaan PTA, kaya nga ni nagkakaigwanin meeting, pinag-uurulayan. Siyempre, dahil man yan basta pakontribusyon, makolekta kung mayong piglalaanan na project. Kundi pag-abot sa pakontribusyon, dahil man po yan pwedeng kumbaga compulsory, voluntary. Ano ang serbikan no collection policy na ipinapautob kan Department of Education. Kundi ang nagiging problema nga ni, kung nakikiaram pati ang superintendent, ang supervisor, ang principal, dapat niya igawanin na kontribusyon. Ang sendo ngayang mga CR, abang kakanos na, dahil nga pigta tiles, abang kanos na paghilingon, may evaluation ngaya. Diyan na po, pag may evaluation, kadakol na pinagigibong medyos ang mga teacher. Pagayon unta nga ini, kung ano-ano na, ba nagdadaranin masitira, mga masitas. Nasala, kung iisipon, no, siyempre, pobreng maestra man, kung yan ang sumagurang, dapat niya magpakontribusyon kita papinturahan taman lang sa tuyang classroom. Alagad may budget na principal sa maintenance, operation, and other expenses and expenditures. Anapot dyan, ano ang pagpapara-budgetan, napapasain. Kung minsan may mga priority po ang ibang principal, kung isay paborito niyang teacher na nagpaparatao sa iya, kumbaga sige ang regalo, palakas, sip-sip, iyo po ang tinatawanin priority, ngaya repair. Man mo na ngayon ita. Alagad, igwang madapat i-priority na iba nagtuturo na, ato ralabot na, kisame, raraot na. Mas pina-priority palugod itong sip-sip. Di siyempre, pobreng maestra, magtarabang nga kita, pa-meeting daw nga ako. Mga magurang, magtao ka magkontribusyon para nga ribayan taan kisame, ralabot na, atop. Samantalang, dakulaan pundo kan Department of Education. Diyan po, medyo, kumbaga, makulog sa buot sa parte kan magurang, kan mga paratukdo. Ang nagigibo po nin anomalya, pag-arog ka ini, bako man sanaan maganda man nga niyan na nagiginibo talagang gayo kan mga magurang saka teacher. Ang mga higher up po, iyon nagpapasakit, nagpapadipisil sa lado kan departamento kan edukasyon. Makmong nabasa ko. Ngaya academic, may pakontribusyon. Nag-aabot sa 103,000. Tapos itong sports. Kanya ako nito may 200 lampas, 200,000.
Igwa pang others. Tapos school publication, 60 pesos per student. O, digdi po sa siyudad kan Iriga, halimbawa na sana. Sa enterong nasyon nangyayari po ini. Magpakontribusyon, halimbawa yan, sanggatos na sana kada parents para ngaya sa school publication. O kaya kung ano-anong mga project kan eskwelahan. Milyon po baga natitipon. Kung baga dahil na lamang nahirak ang mga yaon sa posisyon na dapat bakong arog kayan na may kasuguan mandatory po na dahil magparakolekta ang Department of Education na bako man talagang makakatabang tanganing maresolberan ang pagtios matabangan sa mga estudyante asin mga magurang na nagtitios tanganing pre-education may mga pakontribusyon no collection may collection diyan po ini po ana dapat kumbaga bantayan ni Senador dating senador ngunyan Education Secretary Sani Angara. Mabisita pati digdi sa tuyang lugar sa division office ka na siyudad nin Iriga karo siyang magiging mayor na bisita. Kanya na bulan pong Agosto kaya abangan niya to kung anoan magiging mensahe ni Secretary of Education Edgardo Angara pag nagbisita ini digdi sa siyudad kan Iriga. Kumbaga pasimple sana. Kaya nga ni paaram na gayo sa media kan DepEd. Digdi po kung magkaigwanin press con saro yan sa ipapaabot niya to. Kung ano ta igwanin mga arog kaya na ginigibo an ibang mga eskwelahan digdi po sa siyudad kan Iriga asin sa iba pang lugar kan riyon kan Bicol asin digdi sa enterong nasyon Pilipinas. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Diggs Martinez asin man si Raquel Caceres sa lado technical si James Oco duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.